tegevus mille poolest eristute oma eelkäijatest? Täna ei ole võib-olla see aeg ja see koht, kus me peaksime nendest rääkima. Kõik eelkäijad on mulle kindlasti eeskujuks. Minu soov on jääda oma koju. Kas on veel soov? Marko Lütel, Maaleht. President Tõmmas ütleb Kilvese ametiaeg lõpeb käesolev nädalaga. Ameerika Ühendriigid on traditsioon, et endine president oma järeltuli ja tegemistes ei sekku sisepoliitikas, ega ka välispoliitikas sõna ei võta. Kas Eestis peaks olla samamoodi või ootaks, et Tõmmas ütleb Kilvese ka mingi tõmurust nõu abi tulevikus? Minut on pisut vara veel küsida, kuidas peaksid käituma presidendid, kelle ameti aeg on lõppenud. Tavaselt üles valib oma saamuse. Rahku siin veel ka juhtsalt vene keeles ja käibis sinne vahel. Mina peaks küsida, kumbult tunnen seda Eesti reaalsust. Kas te teate, et teile miinimum pakkumid, eks seda pakkumid ei ole? Ütlege vahel, te rääkisid, et probleemid on ühesugused kõik. Kas te kavatsete sellega tegeleda ja kuivõrd? Või ütleme, et ütleme vaja, mida te siis lähete Ida-Virumaale vaatama, kuidas inimesed elavad? Ma lähen võimalikult kiiresti kõikidesse Eestimaa nurkadesse ja kavatsen, nii nagu ma juba ütlesin, kõiki neid probleeme hoida kogu aeg nõudlikult päevaks. Ja, aga oli peale annanud.